Уны хатын-кызлар өчен, яңа өйләнешкән яшьтәр яки олы кунаклар өчен коргандар. Ак тирмә, яктылык, бәхет, изгелек, әхлаки сафлык билдәһе булган. Халык өй котын һәм именлекте ак киез белән бәйләгән. Создан особо охраняемая зона Крыхты. Значит, с нашего района 54 тысячи гектар туда планируется взять. Значит, Бурзянский, Белорецкий и Баймакский район, вот 4 района. Оттуда я не знаю, не могу сказать, ну, в документах есть, можно посмотреть. С нашего района 54 тысячи гектар, в том числе и вот эта зона. Она и создается для того, чтобы, ну, во-первых, сохранить природу. Вот в этом парке Крыхты сегодня произрастает 198 видов растений. Сделать это доступно для широких масс людей, чтобы люди могли приезжать, отдыхать, смотреть, любоваться. Ну, специалисты заниматься этими травками, там что там. А просто отдыхающие, чтобы могли отдыхать, как вы говорите, на войлоке спать там и так далее, и так далее. Как это будет дальше развиваться, я пока не могу сказать, потому что это решается в Москве. Там, сегодня идет работа подготовительная. Значит, будут готовиться маршруты, будут отдыхать, где люди могут ночевать в условиях, приближенных к природе. Это стоянки, вы говорите. Может, это будут юрты, может, это будут другие какие-то помещения, но это максимально приближенные. Республика көлемінде генә калмыйча, Россия көлеменә чыгып, аннан соң менә халыкара күргәзмәләрдә катнашып, үзебезнең шушы халык сәнгатен бөтен дөньяга күрсәтү, тарату. Менә шушы эшләрне әйбәтләп күрсәтүче, әйбәтләп таратучы кеше кирәк. Менә шуларны табырга кирәк инде. Продюсерлар кирәк, шуннан соң менә менеджмент дигән нәрсәгә бар бит инде, онсы да кирәк. Менә безгә шуларны барсында өйрәнеп, шушы безнең бу түгәрәкне инде, түгәрәк дип атарга була инде, семья дип атарга да була. Семьяны киңәйтергә кирәк инде. Наш проект очень правильно был начат. В каком плане? Мы очень правильно выбрали союзников. Наш союзник – это художественно-графический факультет Башкирского педагогического университета. Это люди, которые знают предмет и, более того, знают природу этого предмета и знают перспективу, куда развиваться. Вот. И тут, конечно, Талгат Хасановичу Мусалимову величайшее спасибо, это точно. Еще мне кажется очень верным, что мы сразу стали сотрудничать с Хазиной, с телевидением. Потому что как раз это та самая редакция, которая отвечает за какие-то очень мощные, очень такие глубинные процессы, которые происходят на нашей земле, на Башкирской. Они их выявляют, эти процессы, смотрят их в развитии, помогают им сохраниться, не исказиться и поддерживают как раз очень важные, очень значимые явления. И в этом плане то, что Хазина так пристально, так внимательно и так нежно к нам относится, вы знаете, я полагаю, что это очень серьезно помогает продвигаться как раз в Войлоку. А Республиканский центр народного творчества, который вот в данном случае я представляю, и мой директор представляет, ну, сейчас вот нас только двое из Республиканского центра народного творчества. Мы как бы главные, ну, если слово такое, возможно, провокаторы этого дела. И, кроме того, для нас это очень важно, потому что Центр народного творчества, он и занимается и нематериальной культурой, и материальной культурой. И в этом плане мы стараемся. Да, видно. Но самый основной союзник? А самый основной союзник, самый-самый-самый, это деревня Бурангул, его замечательные жители, женщины. И тут, конечно, спасибо хочется сказать нашей хозяйке Расиле, очаровательной женщине, очень стройной, элегантной женщине Хадисе Раисовне, но хочется ей сказать особое спасибо, потому что все организационные проблемы она с какой-то очень элегантной легкостью берет на себя и спокойно решает. Удивительная женщина. Ну, женщина, она и есть женщина.
Әбьялил районы Бораңгыл авылында асылган бөтә республика киез үҙәгенә семинарга йыйылган яшь рәссамдар киез баҫыусыларҙың оҫталығын өйрәнә. Ә үҙҙәре киеҙгә һалған биҙәктәрҙә юғары художестволы образ сүрәттәрҙе сағылдырырға ынтыла. Гүйә ике ағым, ике көс бергә ҡушыла. Тәбиғи донъяуи тәжрибә һәм илаһи сәнғәт бер киеҙҙә осраша. Әбьялил районының Рысҡужа, Исхаҡ, Ишкилде, Һәйетҡол һәм башҡа ауылдарында бына тигән киеҙ оҫталары йәшәй. Үҙҙәренең эштәренән иҫ китмәле халыҡсанлыҡ өлгөһө булған күргәҙмәләр төҙөп ҡуя ала улар. Ошондай тарихи һәм ижади хазиналар менән танышыу йәш рәссамдар өсөн ғәжәйеп тормош һабағына, хеҙмәт өлгөһөнә әйләнә. Bizdeki batarlar mı? Bizdeki batarlar. Bizden bizde şunlay oynat nasalar. Bizden bizde şunlay oynat nasalar. Әбьялил районы Бораңгыл авылында Башҡортостанда тәүге тапҡыр кейеҙ баҫыу үҙәге асылды. Халыҡ кәсептәренең боронғо төрө кейеҙ баҫыу менән ҡыҙыҡһынған алимдар, халыҡ ижады белгестәре, йәш рәссамдар бөтә Башҡортостандан йыйылды. Быйылғы осрашыу 4-нсе йыйын. Кейеҙ семинары тип йөрөтөлгән был сара башҡорт халыҡ көнкүрешендә ҙур урын тотҡан мәңгелек кәсеп кейеҙ баҫыу менән яҡындан таныштыра. Не все делается быстро, как хотелось бы, но тем не менее, вот последний год мы на это решили больше внимания уделить. Первые шаги начинаем делать, но самое трудно всегда сделать первый шаг. Я думаю, что сейчас пойдет намного быстрее все, и в ближайшем будущем, в очень ближайшем таком будущем,
здесь будет нормальный дом войлока. Нормальный. Каким вы его представляете? Я думаю, что здесь, значит, ну, это еще не дом войлока, это Нет, только конечно, начало, да. Надо хорошие цеха делать, значит, хорошие выставочные залы, коммерческое начало здесь тоже должно быть. Надо реализовывать продукцию, которая производится. Вот. Ну, параллельно, конечно, должно быть высокохудожественные еще вещи, которые делаются. Ну и высокохудожественные вещи тоже продаются, ведь картинами же торгуют. Художники торгуют картинами, а почему войлоком нельзя? Надо, чтобы любое дело сегодня должно хотя бы частично себя окупать. Киев басу махсус шарттар талап итә. Югары температура һакланган ышык бүлмә, һарык йөнен яйыр өчен иркен калку урын, йөнде түшәр өчен туқыма, яйылган йөнде урар өчен таяктар, сайырлы йөнгә бысранмас өчен махсус эш киеме, кайнап торган һауҙы һибер өчен сүмес һиптергестәр, таякка уралган йөнде бәйләр өчен бау һәм башка бик күп кәрәк-ярак әҙерләнә. Был шарттар түәл күҙәтелә. Һәр хәрәкәт еренә еткерелеп, вакытында башкарыла. Дом войлока, конечно, такой очень камерный этот. Но перспектива этого дома войлока в том, что к нему будут пристраиваться уже, ну, как у нас народ так крестил, очередные модули. Значит, количество этих комнат будет увеличено. Ну, в таких камерных комнатах может быть и хорошо, то, что такую площадь легче нагреть и легче создать оптимальные условия для работы. В этом тоже есть положительная сторона вопроса. Но, естественно, одновременно, чтобы работало несколько человек, надо, чтобы помещение было значительно больше, значит, там будут еще какие-то модули. И плюс, конечно, нужно помещение для отдыха. Потому что разгоряченные люди, когда они выходят оттуда из этого жаркого помещения, они должны иметь возможность отдохнуть, и чай попить, и пообсуждать, и чертежи какие-то нарисовать. Нисә мең ел буе кешегә хезмәт иткән Киевгә 20-нче буатта урын табылманы. Ул асалы балаҫтар, тула ойоҡтар, уҡалы еләндәр, ғөмүмән милли кейемдәр менән бергә юҡҡа сыҡты. Юһалма материалдарға, модаға ҡаршы тора алманы. Киевҙе хәҙер хатта ауыл өйҙәрендә лә табып булмай. Ҡасандыр Киевҙе эш итеп, көн күргән халыҡтар уның нисегерәк икәнен дә онотоп баралар. Ләкин шуныһы ғәжәп, Киев менән осрашыу, уның ҡатыршы йылылығын, яҡты наҙын тойоу, күптәнге танышты күргән кеүек, беҙҙә ниндәйҙер эске тойғолар уята. Беҙ, бөгөнгө цивилизация кешеләре, ошо боронғо һәм мәңгелек мөғжизәгә сикһеҙ ышаныс менән ҡарайбыҙ. Уның кеше ҡулы ижад иткән бик кәрәкле һәм файҙалы нәмә икәнен аңлайбыҙ. Тик тәғәйенләнешенә, биҙәлешенә иғтибар итмәйбеҙ. Әммә Киев менән яҡындан таныш кеше уның ҡәҙерен белә. То, что здесь проходит в селе Бурангулово, это вот такая гостеприимная атмосфера, природа и прям воздух пропитан чем-то естественным. Вот, чувствуются здесь корни, вот прям вот это вот войлока. А вот на других семинарах такое не бывает. Обычно стандартно в городе, за партами сидим, что-то записываем, что-то делаем. А здесь и люди очень другие, открытые, искренние. Вот это вот мне нравится. Гостеприимные. Потом, как нас встречают, тоже нравится. И то, что все друг другу помогают. Здесь взаимопомощь вообще очень большая. Одному войлок не скатать, а вот с двумя, с тремя это обязательно. Во-первых, мы как-то основное направление выбрали, по которому семинар будет, дальнейшую жизнь получит. И потом если раньше приезжали не только художники, но там и библиотекари и кто-то, кого отдел культуры назначит, то сейчас в основном приехали художники, и поэтому уровень работ он намного выше, чем другие семинары. Табиғатлы матур, güzel, Бурангул жеріне яңадан келуіме шексіз, сол қадірлі қуанам.
бик чирләп торган хәлем булса да килергә тырыштым. Шуның ни үткән елда килгән идем инде, менә шул үткән елның тәэсиратлары аркасында менә тагын килеп, тагын күрергә Ходай язган икән. Бик рәхмәтлемен менә шу Әбиялил хакимиятының оештыручыларына зур рәхмәтемне белдерәм инде. Шунда килеп мин үземне туган кебек кешеләр таптым. Сәлманов Насих белән Рәзинә сеңлекәшләр бик кунакчыл итеп кабул иттеләр безне. Мин инде халыкы шул хәтле күркемле, шул хәтле кунакчыл халык. Менә шул хәтле күңел куанып килеп кайтып китәбез. Бу Акмола образы турында әйткәндә, бу минем инде алган бер направление кебек, шул бара, шушы юнәлеш бара. Бу эшемне мин Рәшит Шәкүрнең шигырь юллары искә килеп төшеп, шул мысль мине эшләтте инде. Аның авылда күп йөрдә, калала күп, тик Туканбай бары бер генә. Ил күгендә якты йондыз булып калкты, Туканбайда туган ир генә. Шагыйрь да күп йөрдә, йырсы да күп, тик Акмола бары бер бит ул. Буаттардан аша буаттарга якты йондыз булып торган ир бит ул дип язган шигырь юллары искә алып, менә шуның тәэсираты аркасында эшләп куйдым инде шу эшне. Мин былтыр Уфада Зәки Валиди библиотекасында да выставкада үткәргәнем Акмола турысында күп кенә эшләрем бар. Мине шушы якташым буларак та Акмола миңа бик зур тәргиш булды инде. Иҗади тормышымда. Үзем Миякә районы, Шатма Тамак авылыннан. Эшем буенча укытучы булып мәктәптә эшләйм дә, шул вакыт табып әзрәк сәнгать белән итәргә вакыт табам инде, табырга тырышам. Фантазия художника безгранична, поэтому мы приезжаем сюда, воплощаем в войлоках наши все задумки. Это очень интересно, мы приезжаем сюда, общаемся с интересными людьми. Хорошо проводим. Работать? Да, я закупаю шерсть и дома делаю. Потом войлоки мои на выставках участвуют, на конкурсах. Вот у вас есть какая-то своя методика, какой-то свой путь войлоки? У каждого художника есть свои секреты, которые он никому не рассказывает. Конечно, есть. А тема у вас какая? Что вы хотели бы отобразить? Темы бывают разные. В основном быт башкирского народа, наша история. Мы собираемся, делимся своими идеями, какими-то творческими задумками. И просто общаемся с людьми, хорошо проводим время. Как у вас опытный человек, можно спросить, наверное, отношение к войлоку изменилось в обществе? Да, очень. И причем это очень заметно, потому что раньше как-то, что думали, войлок, да, что это вообще такое, там, не понимали, а сейчас это возрождается все старое возвращается, и я думаю, войлок еще будет такое большое будущее у войлоков наших. Мне очень понравилось, особенно именно то, что в деревне Бурангулово проходит этот семинар. Мне кажется, здесь очень красивая деревня, хорошие люди. И вообще отношение к войлоку как к творчеству именно у деревенских людей это поражает. Мен бұл семинарға үшінші ел келем уже. Меня много ұқсай. Кішілер, табиғат, сонда, как сказать, не халық әйбет мұнда. Қаршы матур деп қаршы алалар, шулай матур деп ұзатып қалалар. Бұл семинарға мен келем, кішілермен аралашырға. Ел сайын яңа кешеләрмен танышам. Оларның үзләренең способларын күрәм, ничек эшләйләр. Үземә күп нимә алып кайтам. Шулай ук мин выставкаларда катнашам, выставкаларда йөрим. Мин әле быел бәләкәй генә работа эшләм, эшем бәләкәй, но кайткач зур эш эшләргә итәм выставкага. Без менә художниклар ел сайын киләбез, безнең үзебезнең икенче төрле художественный, творческий кешеләр бит төрле эшләр эшләйбез. Монда халык беренче ел килгәндә орнаментлар гына эшләйләрне. Быел мин карайм, уже кешеләр тоже мондай
эшчеләр уже как художниклар работают. Ну, эшләйләр инде. Эшләре бигрәк әйбәт. Тагын. Алар һеҙҙең нимә теләгәнегеҙҙе аңланылармы? Әйе, аңлайлар уже. Беренче елларда аңламайлар. Хәзер улар уже күрәләр, без нисек эшләйбез, художниклар. Улар да безнең арттан калышмайлар. Вот этот семинар показал, какие огромные творческие силы, просто неиссякаемые, просто серьезные, доходящие, ну, иногда до самозабвения, когда до 12 часов ночи народ катает войлок, а сельские женщины до 12 часов помогают им кипятить воду и помогают работать. Причем не просто так молча, безропотно, а с интересом наблюдая, а что же из этого получится. То есть они как бы соучаствуют. Это тоже, вот вы знаете, настолько трогательно. Они даже в какой-то степени соавторы, да? Соавторы в какой-то степени. Семинар үткәрүе кыйын, быһала азактан һүрәтләребезне күреп кыланабыз. Ана безеке дип ултырабыз телевизордан. Хәзер бөтә нәйләр, художниктар безгә кушылып киткәч, бигрәк тә күңелле булып китте инде. Авыл халкы нисек баһалай ошо күренеште? Нимәшәп улай дип йөрегез ди, авыл халкы? Килеп кызыгып карап китәләр. Күбрәк кызыгып карап китәләр инде. Булар менән һеҙгә кунам булшагы дип һәпрәмәйләрме? Юк. Бездә был яла онытылмагас, берәү дә улай дип әйтмәй инде. Табигый итеп кабул итәләр. Элек бит Бездә онытылган яла түгел бит инде. элек олларды дип үлгән кешене куйганда шул киет тотынганнар бит инде. Хәзер безгә заказлар бирә башладылар. Киет миңа басып бир әле, инәйләр, шул үлемдек нәмәһен әзерләп бирегез әле дип. Шул яңа аңлай башладылар инде. Без асынап та киет басканыбыз, менә хәзер киет ярты булды бит инде. Шунда эшләрбез дип уйлыйбыз. Кызларым мине шәптер, бөтәһелә ярдәм итеп торалар. Хәттәнгә тайп дип торалар. Рәхмәт. Менә Зөлфирәне һорайбыз. Зөлфирә быел да бик ихлас ярдәм иттегез. Һеҙ үҙегеҙҙең монда уҡыусыларығыҙ бар шикелле. Укытучылар дип. Мен укытучы түгел дә. Семинарсылар араһында һеҙ үҙе кием буйынса уҡытыусы булып киттегеҙ. Былай ел һайында менә оло гына булуга карамастан Габдулла дигән агай килә бит инде. Ел һайында менә Акмулла һүрәтен төшерә. Былай аңгай гына агай аңдамаганын һорашып, һүрәттәрен төшерүшергә ярдәм итешеп, хәлдән килгәнсә ярдәм итәбез. Без тоже художник түгел бит инде. Хәлдән килгәнсә ярдәм итәбез. Быел менә яшьтәр булды бит инде тоже. Яшьтәр менән эшләү авыррак. Бигрәк, но барыбер тырышып торалар. Тәүге тапкыр килгән, туймазынан килгән кызлар икәүһе. Береһе Лилия һәм икенчеһе Надежда булдылар. Шулай, бере икәүһе Шишмәнән тәүге тапкыр килделәр инде. Һүрәттәрен бергә һәйбәтләп һалып, өйрәтеп, өйрәнергә тырышып торалар инде. Бергәләшеп эшләнек. Менә Өфөнән Әнилә менән Гөбөргәйлдә эшләнек бит инде. Бик матур килеп сыкты. Күп ундан ашу эштә ярдәм иттем инде. Үҙегеҙҙең ҡулығыҙ тигәс, ул һеҙҙең дә ҡатнашығыҙ. Әле менә бөгөн ҡарап, менә ошоно эшләнем, менә ошоно ярдәм иттем дип ҡыҙҙарға әйтеп ҡыуанып ҡарап торам. Ана атта сабышып китеп баралар бит, ана шул һүрәттәрҙе бергә эшләнек. Һүрәтен художник Лилия үҙе эшләне, бергә баҫтыҡ, баҫып. Тигеҙ, матур килеп сыҡты. Һүрәтте улар үҙҙәре һала инде, үҙҙәре һалала. Беҙ уларға нисегерәк ҡалынлығын ҡарайбыҙ, нисек дөрөҫ һалғанмы, шунан баҫышырға ярҙам итәбеҙ инде. Ул нескәлекте ярата. Нескәлекте ярата, унан мына һалған һүрәттәре икенсе яҡҡа белмәһәң, шылып китергә мөмкин. Баҫҡан ваҡыт ала бит инде, ҡабаланмай ғына һәйбәт итеп. Үҙ тәртибе бар. Әллә семинар булды, һине мин семья менән килеп без ярдәм итәм инде. Ғаилә менән. Нисек була ул семья менән килеү? Кемнәрегеҙ бында һеҙҙең семинарҙа булды?
Кейәүҙәрем, ике кейәүем, иптәшем, шулар без ярдәм журналист. Беҙҙең иң мөһим ут яғып, ҡаҙанда һыу ҡайнатып, йүгереп йөрөп, һыу ташып ярҙам итеп, бөтөн эштә ярҙам итеп йөрөйҙәр ине беҙҙең бына еңгәйҙәр. Еңгәйҙәр беҙҙең бына тех персоналдар ине. Иң ауыр эш уларға төшә инде бөтөн. Күренмәгән эш бит инде. Яра икенсе йылда булһын өйҙә төҙөкләнеп ҡалыр ауыл тип тороп һөйләшәбеҙ әле. Был семинарға йылдан йыл иғтибар ҙурайып бара. Шуныһы бигерәк тә ҡыуаныслы инде. Яңы Ҡул кешеләр һелтәп ҡарамайҙар инде. Бөтә халыҡ йәлеп ителде бит инде. Күберәк белмәгәндәр килеп өйрәнеүе беҙгә бигерәк тә шат. Шуның өсөн шатлыҡ инде. Байрам һайын Рәсилә Сәфиулла ҡыҙы миңә бешерергә ҡуша инде. Һин тәмле бешерәһең, оҫта бешерәһең тип. Шул мин бешереп алып киләм инде. Һеҙҙе йыуаса менән һыйланым был семинарға. Шул ҡушҡандан эшләйем инде. Оҡшай үҙемә. Тирмәсендәге өҫтәлдәге бөтөн булған нәсимә пайдаға. Тирмәгә бешереп иң күпе күргәҙмә. Ашы оҫтаһы. Рәхмәт беҙгә бөтә семинаристар менән уңыштар теләйбеҙ ҡыҙҙар. Киләсәгендә тағын шулай нәмә үткәреп торһондар, килеп торһондар дип шулай итеп ҡыуанып тиберәм. Беҙ ярҙам итеп торабыҙ. Семинарҙа ҡатнашҡан, эшләгән һүрәттәр уңыш ҡаҙанһын тием. Күргәҙмәләргә йөрөтһөндәр, үҙҙәренә алһындар инде. Фәһем алып, күбәйһен кейеҙ. Файдаһын да күрһендәр. Файдаһын да күрһендәр. Шулай йәш кешеләргә. Бына беҙҙең миңә килгән Резида Сәрмәндән йыл һайын тәүге башланған йылдан алып килә. Миңә өйгә килә инде. Ул тоже күргәҙмә ойоштороп, ҡатнашып йөрөй. Хәҙер беҙҙең кейеҙ йорто булды бит инде. Шунда дәртләнеңкерәп тағы ла эшләрбеҙ. Алла бойорһа. Урыҫ башҡорт дуҫлығына 450 йыл тула. Урыҫ башҡорт дуҫлығына 450 йыл тула. Уйнап көлөп кейеҙ баҫыу борондан килгән йола. Уйнап көлөп кейеҙ баҫыу борондан килгән йола. Һеҙҙә кейеҙ баҫалармы, беҙҙә кейеҙ баҫалар. Һеҙҙә кейеҙ баҫалармы, беҙҙә кейеҙ баҫалар. Һеҙҙә нисек беҙҙә шулай уйнап күңел асалар. Һеҙҙә нисек беҙҙә шулай уйнап күңел асалар. Самауырым еҙаяҡ, яндарында сынаяҡ. Самауырым еҙаяҡ, яндарында сынаяҡ. Әбйәлилдә татып тейеп хайран ҡала тирә-яҡ. Әбйәлилдә татып тейеп хайран ҡала тирә-яҡ. Уникаль халыҡ кәсебен тергеҙеүсе. Рәсәйҙә берҙән-бер кейеҙ баҫыу йорто. Кейеҙ үҙәге. Әбйәлил районы Боранғол ауылында. Башҡорт кейеҙенең сәнғәти өлгөләре Мәскәүҙәге Халыҡтар галереяһында ҙур уңыш менән барған Тамға тигән күргәҙмәгә ҡуйылды. Был эштәрҙең күбеһе Боранғолдағы кейеҙ семинарында ҡатнашҡан йәш рәссамдарҙыҡы ине. Теләгек шундай, менә беҙҙең лекционный берҙә курстар булманы. Күптәр беренсе тапҡыр килделәр бит. Аларға, наверное, кәрәгене тарих буйынса шундай әҙерәк кенә информация. Тарих буйынса нисек үҫешкәне кейеҙҙең бит. Ҡая ныҡ, беҙҙең райондарҙа инде ҡая көслө кейеҙ буйынса оҫталар. Иң ҙур, бәлки, был эш буйынса эшләгән иң көслө рәссамдар менән таныштырыу кәрәк ине, бәлки. Шул яҡтан ғына инде. Ҡалғаны бик оҡшай. Матур, рәхмәт. Әйтер кәрәк, бының башланғысында минең етәксем Тәлғәт Хасанович. Ул иң башта ул мине йүнәлтте менә ул кейеҙ эшенә инде. И ул саҡтан бире, әйтер кәрәк, ныҡ алға киткән. Мин икенсе кеше генә инем. Институтта кейеҙ буйынса эш башҡарған инде. Һәм күрәм инде институттан килгән ҡыҙҙар килгән бик күп. Үҙенең Тәлғәт Хасанович, әйтер кәрәк, был эште дауам итә. Һәм ныҡ алға киткәнлеге буйынса инде. Һәм мөмкинселектәре буйынса, мин тағын әйтәһем килә инде, ҙур үҙгәрештәр кисергән кейеҙ. Мастер-класс үткәрергә уйлайым ҡайтҡас.
бүтін ейіп инде культура йорттарынан, мектептерден оқытушыларды еп, кемдердің түңәректері бар, хаңсаңа түңәректерді. Шарды еп, ите бар инде үткәріге машинды үйретті бүтәһендей бит. Адақ районда күргәзмәләр оештырырга, шайық адақ алыгыра республикаға сығырға. Әбелдің табиғаты, халқы, халықтың байлығы, мына апайдардың нисек мына кіші